Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan July at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak kadagiti makungkuna GGSS. Bueno, guwapong-guwapo sa sarili. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni July. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kaya't kung ngayam mo kada kayo ni Nadja, nanang, kayan ayat ko. Naimbag nga oras yu, auntie. Kastamat kun ka balasang ko. Ita, naragsak kayo mat siguron. Nga dan nayam amok kada kayo, akayan ayat ko. Nadya, balasang ko. Imbag man ta kinayat mo to'y anak ko. Amom ka di ababaero ni July. Agam si kapay laang ti babae nga inyam amu na kanyak. Anyakit ni nanangan na ya. Anya matanda tangay bagbagayo iti kaayan ayat ko. Amok mat, auntie. Ngam nagkari kanyak nga agbalbaliw. Kat ita, siyak lang ang ti babae iti biyag na. Ay kat nasaya at ngarod ano kasta. Tapno agtal na amot ti anak ko. Si kalangarod ko man ti makaamukin ni July. Pagbalbaliwang balasang ko. Ay, wan, auntie, saan kayo ang madanagan? Ipulong ko kada kayo no agaramid iti kalukwan. Hello, Han. Ay, si kamot gayam, Han. Nagsapa ka man nga imay. 5 o'clock pa ilang ti out ko, Okay lang. Urayan kan. O sige, sikati makaam mo. Sa dino ngamin ayat ipapananta. Ag-dinner talaeng. Kaya nagpasyarta natin. Sige nga, Rod. Saan na bali? Dandanin ti out ko. Anya ka di ti planom kanyak, Han. Nayam-amukan kadagiti dadakkel ko. Kaano na kadimot ayam-amu kadagiti dadakkel mo? Kinunakmet, saan pa mabalin nga amo ka? Saan pa nakasagana? Sapay ko matamawatan na, kan? O, sige nga, Rod. Urayak, no kaano nakasagana ka. Basta tandaanan ko nga ay-ayatan ka unay-unay. No kasta nga, Rod. Kaya't ko nga ipanagnak mo kanyak, ti panagayat mo. Anya ti kayat mo asawan? Sumurot ka kanyak. Saan ka di ako nang ay-ayaten na? Ngam, Han. Please, Han. Kaya't ko nga ipanagnak mo kanyak nga ay-ayaten na. Ita, taada na pasamak ka data. Saan na kumamot alukon laang? Saan ka alukwan? Kaya tagyaman na ka. Taimpanagnak mo kanyak nga ay-ayaten na. Agpilit ka mat ngamin. Gaputasahan ako na makauray. Isuntumot lang ti pagtungpalan na. Saan ka di? Wen, ngam ikasarnak Gaputan na alam mo ti kayat mo kanyak. Wen ka di. Di ka madanagan. No adanton na nanay nga ornong ko. Agkasartanton. Namnamaak dahi ta. Wen. Promise. Talaga bilibak kan ka pare. Naglakati isusurot kan ka dagiti babae. Kasta talaga no gwapo pare. Sumurot da sumurot. Ang asino at talaga ti ayatam ka dagiti talo akaayan ayat mo. Ni Nadja pare. Isupa yan tinyam amok kininanang ko. Kasano? Numaamuan na ti araramidam. Uray pa maamuan na. Sigurado ang mapakawan naklakit di. Namin anon anatiliwan nak. Ngam agkariak lang agbalbaliwak, mamatin day jay. Saan nga agnanayon ang mapakawan na ka, pare? Mauman tumutla ang day jay. Katadakan kwanan no saan nakto na mapakawan? Saan mo't asyak ti mapukawan? Ay na, pare. Madi, dahi ta pa nagrasrason mo. Pare, saan nak ka di apakadanagan? Saan nak ama ibusan iti babae? Hi, babe. Nasayaan mo ta nagpakita ka kanya. Ang mga nukayat mo ti sumurot kanya. Sa din, ha? Adda pag nami kadagiti barkada. Mapan kami ag-beach. Doon nga aldaw may ijay. Kaya't mo kaditi sumurot. Ha?
Kaslamayat dayta ah. O sige babe, sumurutak. Ayos, orayan ka igibalay inton parbangon, ha? Okay. Oh, apay nga agim impake ka. Sa dino ti papanam. Dapag nami kadagiti babarkadak nanang. Duangal daw mi ijay. Anya, sa dinaw. Beach ka no? Idilaw yun. Agan-anad ka nga rod, anak ko. Saan ka mapan iti adalom apaset, ha? Uwan ka din nanang. Ay, un gayam. Amo ka din ni Nadia. Uno, isurot mo. Saan pa nagpakada nanang? Saan ko mabalin nga isurot? Tapuros kami lalaki ijay. Amangan no sa pulen na ka nga ay. Agpakada ka buta. No sa pulan na kada kayo, di da kayo latan ti mangibaga, nanang. Babe, kasano itan? Adan na pasamak ka data. Saan ka matabaybayan? At dahak lang dito, babe. Umnas ka niya ikalay sana. Ha? Ngamawan pa urnong ko. Agurnongak pa, ano kayat mo? Sige, ngam din ako maluko na. Amangan mo't no panawan na kun. Gaputan na alam mo ti kayat mo kanya. Apay ko mga aramidak dayta. Jack to aramidan ti kastakan ka. Agpaiso. When babe, promise. Apay, asan ka nagpakada kanya? Sorry lab. Nagdardarasak nga na nagrumwat. Kung nga i-text ka nga nalipatak mo din. Awan mo't gayam signal, iji napanan mi. Pinagdanagnak. Amang ano, damat babae ka duam. Ay, awan. Lalaki kami amin. Bawal ti agitugot iti babae. Siguradom lang, asan nakaluklukon. Apay kumalukwan ka ngay. Amukan, July. Naminado ka din adaras alino ko na. Saan mo kuman nga ipalagipay dahi, Joy? Nagbalbaliw akong. Lukasta, agkari ka nga rod, asan na kun alukwan. Promise, lab. Saan ka alukwan? Apay no agkasar kayon kini Nadia. Sanak pa yan nakasagana ang mga asawa, nanang. Na, katanya pa'y latur urayam. Jack pa na ipapasti nagbaro. Mano titawan mo. Sanda ko madagdagan, nanang. Awan tupay ti bagbaga ni Nadia nga agkasar kami. Kat gaputawan ibagbaganan, kay kayat mo matan. Ang mga nuuray isungay, kat saan pa'y mat anauma nagbalasang. Saan kayo kading agganat, nanang? Madanon to dayta. Ada surprise ko kan ka, love. Ha? Anya dayta, lab? Masikuga kon. Ha? Agpaiso? Ano kasta? Agbalinak ton nga ama? Wen, isong agbalbaliw kan Ha? Kan, saan ka di arumbang lang agkalay satan? Sige. Angam, kurang pa iti urnong ko, lab. Mabalin ka di nga agkalay satan to inton makaanak kan. Sige, basta tinapatag. Agsingsingpat ka, Panunutam ko mga danton anak ta. Wen, lab. Saan ka madanagan? Nukasta, masikugan ni Nadia. Wen, pare. Kat maragsakan ak, tadanton putot ko. Kasano, numasikugan mat dagiti duapay a girlfriend mo. Basta, ni Nadia ti kasar ko, pare. Katliklikam nga rudan dagiti duapay a girlfriend mo. Sige. Ikarigata kaliklikan ita. Nasaya at mat, tadanggenak itan, pare. Padasak aliklikan ida, pare. Angam no kumamat da, awan maramidak. Anya? Hello, Han. Apay matasaan kang agpakpakita kanya. Ay, sorry, Han. Likliklikan nagsamatan. Gaputan na alam mo ti kayat mo kanya. Ay, saan? Busy aklaeng. No agpay so adi naglikliklikan. Agpakita ka nga rod. Mailiwak kan. Ay, sige, Han. Uri siyak. Mailiwak matan kan ka. Urayin ka nga rod. Bye. Bye. Kasanwak nga makaliklik ita. Kat isuda pa yan ti mga awis kanyak. Agyamanak ta nagpakita kamot langan kanya kan. Punaklakid din ulikliklikan na. Kwa. Apay kumamat aliklikan ka ngay.
kunakmatkin ka. Busy aklaan. Kasta? Nawaya ka nga rod ita. Uweng, makapantay iti sa dino man na kaya't mapapananta. Anya di kayong asawan da ito, July? Lab, anya tira aramidam dito eh. Asino da ito, babae? Siya ti girlfriend na. Apay, asino ka? No girlfriend na ka. Siyak, nasikugan na. Kat agkalaysa kamin, apaman ang makaanakak. Anya? Agpaiso ka di da ito, Han? Sorry, Janice. Agpaiso timbaga ni Nadia. Kasta gayam, ha? Ano ko? Agpalawagak, lab. Anya man ang tirason mo ita, ha? Lab, kinapudno na. Mga lalak lang iti tsimpo. Tapno, i-break ko. Diyak amo no mamati akpay kadagita nga ibagbagam. Aglablabas kan! Anya man ang tinaramin mo si Kajulay. Talaga ka din nga awan pagbalbaliwam. Nagipulong ka di kada kayo ni Nadia? Amom at amasikugan ni Nadia. Ngam apay adi ka pa'y lagtal na. Dagijay mo't kami na babae. Kamat kanyak nanang. Awag da nga awag. Ay katlikli kam ida Nagrigat nga ron timang liklik. Ay unay kalakit din ay anak ko. Ala, mapan mo ay aywan ni Nadia. Sanak mo't lang amasinaan ni Nadia. Nang runa ita, tamasikugan. Kat baybay amlatan anasakit tinakamnakan ka. Mapanak to ay ito nagbao tipungtot na kanya. Gusto matkit day, tanakisinan kanyak ni Janice. Awan mapukaw kanyak. Uray man i-break na. Sa anak pa ilang mapanitayan ni Nadia. Sigurado asaan asumardeng amang sermon kanyak dayjay. Mapanak to lang, ito namnama ako na saan nakakaungit. Bayak pa lang. Mailiw tumot lang kanyak dayjay. Inton mabayag adinak makita. Awagak man kit din ni Jovi. Napintas talaga ti Binoya ta, babe. Magustok lang unay. Uray siya, babe. Magustok lang unay. Kasano? Mabisin kan? Mapantamangan. Sige, babe. Ditay. Julay, asino day ta babae akakuyo ko? Nanang, da kayo matgayam. Asino day ta babae kunak? Siyak ni Jovi, nana. Girlfriend nak ni Julay. Nanang. Anya girlfriend. Adan sa bali a girlfriend ti anak ko. Nanang. Kat masikog pa yan. Dandanidan agkasar. Nanang. Anya, agpaiso ka di, Julay. Sorry, babe. Agpaiso ti imbaga ni Nanang. Ano ko? Una yun, ti kasto yung aramid ang Julay. Nanang. Saan ka di akinunak amapan mo ka sa Nadia? Ngam sa balimat gayam dar aramidam. Nanang, urayak lang agbaaw ti unget kanyak ni Nadia. Pare, gusto ti ibagbagan ni nanang mo. Mapan mo kasarita ni Nadia. Pare, amukmat lang kami na pagsasawan naklaeng numapanak iti ayan na. Urayak pa'y matang agbaaw ti unget na. Pare, nakarkaro lang ang makaunget ka no baybayagam. Sige nga ron, pare. Padasag ti mapan iti dagus na ita. Wan pare, nasaysaya at akasaritam. Nang runa, katkasjayin ti kasasaan na. Ininawon na ti agbalintong anak yo. Nanang, awanin ni Nadia iti dagus na. Kunadag iti kaaruba na nagimpaki kat pimanawan. Adda kano imay nang sukon kinkwana. Amangan kano no dagiti dadakkel na dayjay. Anya, day takat ibagbagakan ka. Anya ngay ita. Kunak ngamin ano di nakabala na si Nani Nadia, Nanang. Hanggang pimanaw matgaya man. Ala, awagam tinamber na. Awa, Nanang. Out of coverage. Kasanupay itan ti putot mo kankwana. Day tanga ron ti pampanunudag, Nanang. Kasanupay abirukak ni Nadia. Aging gaita, awan pa'y damag ko kini Nadia, Mr. Lonely. Ngam sana nga agsardeng amang birok kenkwana.
Gapo taamok nga da obligasyon ko kenkwana. To'y pagayam mo, July. Agyaman pagayam July, iti da ito apakasaritaam, kat timakunak, nasaya at met, taamom nga da obligasyon mo. Kahit agbalbaliw ka kuman, di mo ko mapagbalinen nga inauna amin na putot mo. Tawan masakbayan ti biyag mo no kasta ti aramid mo. Ala, agbalbaliw ka. Kat sapay la kuma, tamabiru kam ni Nadia. Bueno papagayam, inka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a July at taga syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimet direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.